Hornbill TV para Manipur te Naga students khan stranded hoi kena thaka laga khobor ani di thaka nishina, aji Hornbill TV para Senapati kote state sorkar para students khan ke uthabole pathai khan security clearance napai nimite rukhai dia laga jaga te jai kena ground reality saishe. Ahibi live ground zero Aki Vito logote sabo. Hornbill TV, aji Hornbill TV Manipur la Senapati district te punchi kena ase. Aru etu tu kile koile toh aji morning 4 PM te Nagaland government pra 10ta NST buses khan pathaise aru etu buses khan toh Imphal te jai ase aru tate Naga students khan kun stranded ase Imphal te, takhan ke evacuate kuri na wapas ani, Nagaland te wapas ani diwole. Hoilebi yate moikhan Senapati te kile aha ase koa toh, etu 10ta NST buses kun Government of Nagaland pra pathai kena ase koa toh, takhan toh yate Senapati la local ground te takhan stuck hoi kena ase. Kile koile security clearance khan nathaka karne, koi ase Government of Nagaland pra. To etu hoa karne buses khan itya packed ase. Hornbill TV khan pra Senapati Deputy Commissioner, Senapati SP ke la office bi jai kena aru jankari pai sabo ki etu situation toh itya ki hoi kena ase aru etu moikhan la NST buses khan toh kitia Senapati pra ulai kena Imphal jabo paribo aru Imphal te thaka Naga students khan kitia wapas anibole la plan ase, etu khan la jankari bi pai sabo. To itya moikhan aru moikhan la Nagaland buses khan kote park kuri na ase, tate jai kena buses khan toh kote park kuri na ase, tate jai kena dikhai dibo aru etu time te administration side pra bi takhan pra ki faisla lui kena ase, nohoile bi takhan procedure toh kina follow kuribole ase, etu khan la jankari bi lobo. Hoile bi yate toh ekta kotha toh Nagaland la security personnel, Nagaland police khan toh punchi kena takhan bi takhan la guest house kote di kena ase, residence, tate toh punchi kena bohi ase, hoile bi further orders karne rukhi kena ase. Tate security forces khan pra koa la hisab te toh, Nagaland security personnel khan pra koa la hisab te toh, ekta SDPO aru ekta SDO civil etu in charge ase. Hoile bi takhan itya Senapati district te nai, takhan Imphal te ase. To takhan bi further orders karne rukhi ase. To itya moikhan ground te jai kena Nagaland la NST buses khan toh ekbar dikhai dibo. Hello, to moi itya Senapati la ekta ground ase aru moi la piche te dikha nishina yate NST buses khan ase, kun Nagaland government pra patha ase, etu Imphal te Naga students khan stuck thaka toh takhan ke rescue kuribole. Aru information pa la hisab te yate 10ta NST buses ase, panchta toh Dimapur pra ase aru panchta toh Kohima NST pra ase. Aru takhan toh Phezama toh 4 baji, aji fujur 4 baji te ulaise. Hoile bi moikhan information pa la hisab te toh Nagaland police khan toh Manipur te entry nathaka karne takhan yate Senapati te rukhi ase. Aru Assam Rifles Kohima khan takhan ekta convoy pathai kena etu Nagaland police, Nagaland la etu NST buses kun rescue mission karne ase, takhan logote convoy kuri na security, ekta security convoy kuri kena takhan Imphal jabole ase. Hoile bi etu Assam Rifles la convoy khan toh itya tok punchi kena nai, to yate Nagaland police la security personnels khan bi ahi kena ase. Aru tate alag information moikhan jani pa toh Nagaland la police under te ekta SDPO Kohima, Sheta Chakhesang koina pra tai pra lead kuri kena ekta mahila battalion bi Senapati punchi kena ase. Aru bishi juldi takhan Imphal karne jabo. Aru moikhan Assam Rifles la ekta colonel logote kotha kura la hisab te toh etu Nagaland police khan toh etu ekta security convoy nathaka karne toh takhan Senapati te rukhai dise koise. Aru Assam Rifles Kohima khan toh takhan pra ekta column pathai kena ase Kohima pra, aru takhan toh 11 baji Kohima te chari kena yate Senapati te takhan rendezvous kuribo. Etu piche te ekelogte ekta convoy kuri kena security provide kuri kena takhan Imphal jabo koise. Colonel pra koa la hisab te toh aji toh students khan toh tate kote protected campus khan ase, tate ghumabo. Aro Assam Rifles la plan tu etu ase ki kali morning 4 baji nohoile 5 baji noha age te etu takhan tu ulabo mon jai ase. To age te koa nishina 10ta NST transport buses khan di kena ase. Etu nohoi kena Assam Rifles khan para bi Operation Kohima Calling koi kena ekta mission shuru kuri kena ase. Kote takhan para ekta helpline number di kena ase. Aro tate Naga kun stranded ase Imphal te, takhan ke helpline numbers te phone kuri na takhan la pickup points to RIMS ekta ase, Central Agriculture University ekta ase, aro Koirengei koina ekta ase. Aro koi dibo, RIMS bi ekta pickup center ase, Central Agriculture University bi ekta pickup ase, aro ekta to Koirengei ase. To Assam Rifles khan para bi itu rescue operation te bishi assist kuri ase Nagaland government ke. Aro itue nohoi kena Hornbill TV khan Senapati District Commissioner aro SP la office ja time te jani paise ki purana DC aro SP bi transfer hui kena ase aro nutun khan charge lui kena ase. Tate moikhan ekta nutun DC ma'am logote bi kotha kurise aro tai ba bi olop time to mangise etu situation to catch up kuribole, kile koile tai bi thik age te tai bi in charge, take up charge luise, to tai bi olop time mangise. Hoile bi tai ba koa la hisab te to Senapati District Administration khan para bi ekta helpline number di kena ase. Tate distress calls khan kun students khan dukh pai ase, tate itu helpline number te phone kuribo paribo. Aro ma'am ba koa la hisab te to Senapati la Students Association khan para bi takhan bi ekta nijor la ekta Imphal jai kena takhan la nijor yate Senapati te thaka khan students khan tu wapas anibole la intezam kuri ase. Hoile bi itya tok administration khan la bi information to nutun charge loa karne takhan bi olop to information gap to hoi kena ase. Hoile bi ma'am ba assure kuri na ase ki as soon as possible ki information pai kena ase aru itu rescue operations khan karne to ki intezam kuribole ase, itu to khobor dibo koise. Hoile bi ekta side te to May 3rd aru May 4th itu Manipur te Imphal aru Churachandpur te violence, alag alag hill districts khan te violence bishi hoi kena jhamela bishi dangor gondogol hoise. Hoile bi Hornbill TV khan yate Senapati district aha time te to ekta mahol to ekta peaceful mahol ase aru manu khan ini they are carrying on with their normal lives aru yate transportation khan bi jai ase, bacha khan bi out in the open street to at least ekta ground situation yate Senapati district kuntu Manipur te ase, itu la situation tu largely peaceful ase. Yate Indian Army kun 17 plus platoons khan takhan ke yate deploy kuri kena ase. Moikhan Hornbill TV khan yate Senapati district te bera time te army khan la presence to iman thaka nai, to which means itu at least Senapati district phale to ekta peaceful atmosphere to jari jai ase aro hopefully enaka hi jai thakibo. Hoile bi khobor pai ase ki pocket pocket te to itya tok situation to olop to tense ase. Hoile bi Senapati district itya moikhan Hornbill TV khan yate thaka to ekta Nagaland la government side pra itu Nagaland police personnel khan to sob Senapati punchi kena ase aru takhan they are just waiting for the Assam Rifle convoy kuntu Kohima ba 11 o'clock te ulaise. To yate takhan ekelog te mili kena district administration Senapati khan ba bi information dibo. Hoile bi itya tok jana la hisab te to Assam Rifle convoy karne rukha piche te yate 10ta NST buses khan thaka aru tate moi la piche te itu Nagaland police la personnel, security personnel khan bi ase, tate ekta mahila unit bi ase. To Nagaland police along with the NST buses aru Assam Rifle khan Imphal jabole ase. Aru repeat kuri dibo, Assam Rifle la ekta colonel ba koa to students khan kun ase aji rati to Imphal laga itu RIMS nohoile bi itu protected campuses khan te ghumabo lagibo. Aru Assam Rifles aru Nagaland police la aim to ki kali morning 4 baji nohoile 5 baji ba to takhan Imphal to ulai jabo mon jai ase. District administration ba aru ekta khobor pa to itu security personnel khan ke kile ena gusai dia to mistaken identity la issue upor te harm hobo pare achanak. So kile koile situation to bishi volatile hoa karne administration khan bi uku risk to lobo mon nai. Hoile takhan ba koa la hisab te to takhan as soon as security clearance khan ki ki ase sob pa piche te to yate NST buses khan thaka bi sob Imphal karne jabole ready thakibo. Aro itya to khali Nagaland police khan ba bi koa to yate security, Nagaland la security person logote ekta kotha kura to yate to khali protection force karne yate sob security personnel khan ahi kena ase. Main, takhan la main target to Naga students khan ke rescue kuri kena wapas Nagaland te anibole la ekta takhan la aim ase. To takhan bi ekta takhan la higher ups kuntu tai ba koa la hisab te ekta SDO civil aro SDPO takhan laga information, takhan laga ki faisla ase, takhan ba ki order de, itu karne rukha piche de takhan bi progress kuribo koise. To Hornbill TV pra itu rescue mission, Nagaland la rescue mission kuntu stranded Naga students khan itu alag alag university, RIMS nohoile bi Central Agriculture University nohoile bi kot kot puri ase, Imphal te olop gondogol thaka karne takhan ke Imphal ba ulai kena wapas Nagaland te ani diwole la to operation to already shuru hoise. Tate Assam Rifles khan ba bi Operation Kohima Calling koi kena takhan bi introduce kuri kena ase. Kote takhan ba helpline numbers khan di kena ase, aro takhan ba request kuri kena ase ki students khan ekta ekta Naga khan ekelog te mili kena itu pick up points kuntu age te koise, itu pick up points te jai kena nohoile bi helpline numbers khan te phone kuri na itu kote aibo, kote pick up kuro, itu la upor te takhan bi assist kuro koise Assam Rifles khan ba. To moikhan ite Senapati district te ase, aro yate thaka Nagaland State Transport la 10ta buses khan to kun Assam Rifles karne rukhi thaka ase. Ite Assam Rifles la team bi punchi kena ase. Aro age te huna nishina moikhan ite Brigadier Beniwal logote ase, kun tai ba itu Operation Kohima Calling koina ekta operation kurise, kote Assam Rifles pra Nagaland Police aro Nagaland government khan ba itu rescue mission kura la upor te Naga manu khan kiman Imphal te phasi kena ase. Sir ba koa la nishina to charta pick up points ase, ekta to Manipur University aro ekta to RIMS ase, ekta to Koirengi koi kena ase, charta ase. To kiman juldi tate aibo pare, to army khan to morning 2 baji phale pra pick up kuri kena army khan la plan to, Assam Rifles la plan to wapas morning 4 baji nohoile 5 baji te anibo mon jai ase. To Brigadier Beniwal ba ki koa to, itu ki hoise Imphal te hoise, hoile bi tai khan la itia Assam Rifles khan la main aim to Naga manu khan kiman Imphal te phasi kena ase, itu khan sob safely takhan ke wapas ghor aniwole la ekta kam kuri ase. Tate itu la operation te district administration bi ase, yate ekta DSP ase, aro SDO Civil Jakhama bi ase, aro piche te Angami youth organizations khan, various Angami organization bodies khan la president nohoile bi secretary khan ahi kena ase. Itu Operation Kohima Calling la opor te update lobole. Assam Rifles khan ba Brigadier Beniwal koa la hisab te to ekta official statement to dibo mon nai, hoile bi higher ups takhan la Assam Rifle la higher ups khan ba already ekta notification di kena ase. Tai moikhan ke ekta suggest kura to sob Naga manu khan kiman ase Imphal te kun stranded ase, takhan ke wapas aniwole la kam to ase, aro charta meeting points ase. Itue nohoi kena Brigadier Beniwal ke huda time te itu pick up khan students khan karne ase na nai koa to, itu operation start kura to first te to students aro children khan ke focus kuro mon jai koi ase, students specifically. Aro itu piche te aro jari jai thakibo distressed Nagas khan Imphal te ase koile. To second to women aro children khan ke focus kuro mon jai. Aro third to men folk khan ke concentrate kuro mon jai. Sir ba koa la hisab te to Assam Rifles takhan 11,000 personnel khan logote connect ase Manipur te. Aro army aro Assam Rifles khan pra bi manu la life khan safeguard kuribole, so that no inconvenience takhan la upor ahe, to takhan protect kuribo mon jai ase. Alage nohoi kena tai ba sir ba aro ekta appeal kura to, apni khan contacts khan janile takhan ke itu pick up points kuntu charta ase, kuntu screen la upor te dikhi thakibo, tate thakibo. To itu charta points te meet up kurile army khan to ahi kena uthabo paribo aro wapas Nagaland te anibo koise. To itu Operation Kohima Calling to Assam Rifle la initiative ase, tate they are working in tandem with the Nagaland government, the Nagaland administration aro Nagaland police, aro takhan ekelogte jai kena Naga manu khan kun stranded ase Imphal khan ke wapas anibole ase. Itu situation Assam Rifle kile Nagaland police ke security convoy dibo koa to Article 355 to Manipur nohoile bi Imphal te promulgate kuri kena ase. To etia to security aro law and order situation to etia to central la hat te lui jaise. To etia Assam Rifles to Indian Army aro Nagaland government la liaison ase. To takhan ba connect kuri kena Assam Rifles khan ba bi modot kuri ase. Itu Nagaland administration la efforts nohoile bi endeavors khan ke support kuribole. Operation Kohima Calling is officially open now, aro itu khan sob jai ase. Etia dikha nishina moikhan la 10 Nagaland State Transport buses, kun panchta to Dimapur ba ase aro panchta to Kohima ba ase, takhan jai ase, Assam Rifles aro district administration. To kali brigadier ba koa nishina to Naga manu khan to morning 4 baji nohoile 5 baji te takhan to wapas anibole ase. To kali morning aro Hornbill TV, Mao Gate nohoile bi adjoining area, border area te rukhi kena etu stranded students khan wapas age laga ekta report banao aru tate parise koile students khan ke bi kotha kuri kena takhan bi kina feeling thakise aru takhan kina feel kuri ase, whether they are feeling secure coming back to Nagaland bi ekta information jani sabo. Etu e nohoi kena etu toh ekta effort ase, Imphal te nohoile bi Manipur te etu violence erupt hoa toh 3rd and 4th May te. Tate clashes khan toh olop communal hoa karne students khan alag alag states khan pra Manipur te jai kena puri thaka khan ke rescue kuribole. Alag saise koile North Eastern states like Meghalaya, Assam, Mizoram khan toh already evacuation process toh shuru kuri kena takhan la state la students nohoile bi manu khan ke toh evacuate kura shuru hoise. Nagaland pra bi aji pra shuru kuri kena takhan aji Imphal punchibo, Imphal punchi kena tate Brigadier Beniwal pra koa la hisab te tate sob alag alag jaga te jai kena sob etu points khan ke jai kena security la olop information khan loi kena Naga manu khan ke sob accumulate kuri kena wapas anibole la ekta aim ase. To tai pra koa toh kiman jun, apni khan kiman jun Naga kun Manipur te phasi kena ase, Imphal nohoile bi alag pocket pocket khan te, aru takhan distress te ase koile, etu charta pickup points di kena ase, kun apni la screen la upor te di kena thakibo. Tate jabi aru army khan ahi kena apni khan ke safely rakhibo, protect kuribo apni la livelihood ke. Aru takhan pra koa toh Professor Beniwal la ekta kotha pra end kuribo. Tai pra koa toh etu operation toh army la pleasure ase. Kile koile sob manu brothers and sisters eki nishina ase. Aru etu main toh law and order ek bar subdue kurile toh aru peace toh anibole juldi mon jai ase koise. To etu thaka ase ground report from Senapati, standing with camera person Johnson. I'm Akivito for Hornbill TV.